Iyi Mana nyene yaduhaye ibi, yarabitoye neza, iduha byose ibyo kurya n'ibyo kubiba. Iyi Mana nyene rero niyo ica itwongerekaniriza umugisha, ikabigwiza, ikabigwiza, hanyuma tukabandanya kubaho, tukabandanya kugira umugisha. Umugisha utubeshaho kandi ukongera ukavamwo imbuto. Umugisha utubeshaho ukongera ukavamwo imbuto, tukasanga twabayeho mu kwa mbere, mu kwa kabiri twabayeho, mu kwa gatatu twabayeho, atari ukubera uhembwa menshi cyane, ariko kubera muri twa tundi duke wibutse ukabiba, ugasanga urimbuye, mu kwa kabiri ukabaho, mu kwa gatatu, umwaka wose ukisanga warangiye, ukaraba mbega finalement none nabayeho gute muri ya mafaranga? Bimwe nyene nabayeho gute? Kuko ababiba, nagira ndababwire ngo ntibazoza gusega imbuto. Wewe ubiba unezerewe kandi wamaze gutahura yuko Imana ivyo yaguhaye harimo ibyo kurya by'iwawe n'imbuto, nagira ndakubwire ngo ntuzoja gusega. Uzobaho kubera Imana izoza irabigwiza. Bijya nyene wabivye izobigwiza, mbere irabigwiza bikaza ari byinshi cyane. Urashobora kubiba ikiro cy'isukari, ukimbura umufuko w'umuceri. Ibyo ari byo byose, umufuko w'umuceri ntungana n'ikiro cy'isukari. Urashobora kubiba 1000, umuntu yagutakambiye ati: "Mfasha 1000", warengana irembo ukaronka uwuguha 10,000. Eka si 10,000 gusa, hari n'igihe Imana iguha 10 millions, ikaguha 5 millions, wewe watanze 1000, watanze 500. Haleluya, haleluya! Imana n'umwizigigwa. Iyo ubivye iravyongerekanya, ikabizana bigwiriye. Ubiba nke, imbuto nke, azokwimbura bike. No mu murima nico kimwe. Ntushobora kunganya n'umuntu yakoresheje itoni ariko arabiba, ntushobora kunganya nawe mu kwimbura. Aca yimbura amatoni n'amatoni, ariko wakoresheje agakoko kamwe, bisigura ngo agatongo ni gato, uzokwimbura kandi uzokunguka, ariko uzokunguka bike. Mwobiba, mwosubira, Imana ntiraba ivyo mubivye, iraba umutima wabibanye. Hariho abantu babiba, ukabona akabiba, mugabo akabiba ashavuye, akabiba byabasitu, akabiba babone ko natanze, akabiba kubera ari itegeko ry'umugwi, kubera ari itegeko batubwiye ngo tugire uku. Oya, si ivyo. Yarabahanuye, arabibutsa yuko Imana iraba mu mutima. Aca arababwira ngo uwutanga wese rero natange anezerewe. Uko wabigabiye mu mutima, uko Mpwemu Yera agusunika gutanga, aba ariko utanga, utaravye uwukwegereye, utaravye uwuri hirya no hino, utaravye ngo bazovuga ngo, utange uko Mpwemu Yera ariko aragusunika, uko umutima wawe uriko urakubwira gutanga. Yesu ashimwe.